បាទសួស្តីក្នុងថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងបង្ហាញអំពីការគណនាឬ IRR តាមវិធីសាស្ត្រងាយៗដោយយើងមិនចាំបាច់ប្រើ financial calculator ឬក៏ប្រើនៅក្នុង Microsoft Excel ទេបាទមកជាងខ្ញុំឧទាហរណ៍នៅក្នុងការគណនានេះមានឧទាហរណ៍ថាយើងមានបានបំណុល1តែមាន pass value របស់វាបាទតម្លៃ 1,000 បាទហើយមាន cap 100បាទ cap on spread វាគឺ 10% យើងឧទាហរណ៍ជាងចាស់គេងាយងាយអូខេហើយបាទហើយតម្លៃលក់បច្ចុប្បន្នរបស់វា B0 តម្លៃ850ដុល្លារឧទាហរណ៍បាទអញ្ចឹងសំទុះមួយទៀត year to maturity របស់វា period របស់វាឧទាហរណ៍ថាប្រមាណ5ឆ្នាំបាទបាទអញ្ចឹងសំណួរសួរថាតើយើងទទួលបានជាក់ស្ដែងរីធឿនជាក់ស្ដែងប្រមាណបាទបើសិនជាយើងត្រូវចំណាយលុយទិញបានមួយលុយនេះនៅក្នុងពេលបច្ចុប្បន្នតម្លៃ850ដុល្លារហើយយើងទទួលបានការ payback មកវិញគឺ 10% រយៈពេល5ឆ្នាំហើយយើងទទួលបាន 1,000 ដុល្លារមកវិញបាទអញ្ចឹងបើយើងគូសជា timeline គេអាចឃើញបែបនេះឆ្នាំទី1ទី2ទី3ទី4ទី5អញ្ចឹងតម្លៃដែលយើងត្រូវចំណាយគឺមកសំទុះ850ដុល្លារហើយនៅឆ្នាំទី5នេះគឺយើងទទួលបាន 1,000 ហើយយើងមានកាផុន payment របស់យើងគឺ100រយៈពេល5ឆ្នាំអូខេអញ្ចឹងសំណួរសួរថាតើអត្រាជាក់ស្ដែងដែលយើងទទួលបានពីការវិនិយោគរបស់យើងតើប្រមាណភាគរយបើកំហុន rate របស់យើងគឺ 10% បាទអញ្ចឹងការរកអត្រាជាក់ស្ដែងនេះយើងអាចហៅថាវាអាចហៅពីយ៉ាងយ៉ាងថា yield to maturity ឬក៏យើងអាចហៅយ៉ាងទៀតថា IRR មកពាក្យថា internal rate of return បាទអញ្ចឹងយើងអាចប្រើវិធីមួយដែលខ្ញុំធ្លាប់ស្គាល់គេហៅថា high low method វិធីនេះវាប្រសើរឬក៏លឿនជាងវិធី trial and error បាទវិធី trial and error នេះវាប្រើរយៈពេលយូរជាងបាទយើងត្រូវសាកល្បងជាច្រើនដងបាទអញ្ចឹងជាវិធីគឺយើងត្រូវរកយើងត្រូវចំនួនសាកល្បងនៅអត្រាបាទដើម្បីរកឲ្យឃើញតម្លៃយើងពិបាករកឲ្យចំនួនអត្រាណាមួយដែលឲ្យមានតម្លៃស្មើនឹង850ដុល្លារណាជាងយើងអាច apply ឲ្យវាតូចជាង850ដុល្លារហើយនឹងឲ្យធំជាង850ដុល្លារបាទអញ្ចឹងក្នុងករណីនេះយើងមើលក្នុងស្ថានភាពបណ្ដុលនេះតម្លៃវា 1,000 តែគេលក់នៅក្នុងតម្លៃបញ្ចុះគឺ850ដុល្លារនេះមានន័យថាអត្រានៅក្នុងទីផ្សារគឺវាថ្លៃជាងកំហុន rate បាទមានន័យថាវាថ្លៃជាង 10% ទៅហើយបាទបានជាគេលក់ក្នុងតម្លៃ850បើសិនជានៅក្នុងទីផ្សារតម្លៃ return ជាក់ស្ដែងមកវា 10% ដែរអញ្ចឹងគេលក់នៅក្នុងតម្លៃ 1,000 ដោយទៅនឹង power value បាទដូច្នេះយើងអាចដើម្បីឲ្យចំណេញឃើញតម្លៃតូចជាង850នេះយើងអាចចំនួនបាទចំនួនលេខអត្រាវិញហ្នឹងលើសបាទលើស 10% គូបើសិនជា 10% B0 នេះត្រូវស្មើនឹង 1,000 ណាបាទអញ្ចឹងយើងរកតែមួយទេក្នុងករណីបើសិនជាក្នុងករណីនេះខ្ញុំបើសិនជាខ្ញុំ
sản là bỏ luộc bạc chùm luộc rồi cũng muốn đòi assume tháng và khi em xong là mặt tháng rate bảo vía rate of discount rate bảo vía mà nâng đọc thì rối nông áo bì dấu mà nâng mặc quà này ví dụ tam cả thiên của nó mốc cứ như khi mà ok mình chẳng đâm bay dự rồi khi là ta chết này là ta của mán cứ dương từ sạc bom chúng luôn rồi là ta đi thông chiến đọc rồi mình chẳng bật sân chỉ khi try không nông ra rồi bởi dưỡng cứ đọc ra thì rồi có chân try không bên ní ta bị dấu mình xoay của mán ok ta bị dấu dưỡng mình xoay của mán nên chỉ vì chẳng tam rụp muốn bị số tam rụp muốn bị số nhưng mà nâng present value of all coupon payment và coupon payment buộc nâng present value of par value và par value chúng ta sẽ được present value of coupon payment present value of coupon payment mini tha chúng ta tin năng lưu vĩnh mini tha chia present value này đầm lấy tỏ này cứ đầm lấy mà rồi và ai present value of power value cứ đầm lấy một bọn này bạn chúng dân chúng luôn vụ bộ môn máu present value of present value of coupon payment we smile out cash flow 100 កតាឲ្យ1បូកនឹង r ស្វែងគុណ n ដក1ឬ r កតាឲ្យ1បូក r ស្វែងគុណ n បាទហើយបូកជាមួយ present value កន្លែងម្ដងនេះគឺ power value របស់យើងគឺ1000ចែកឲ្យ1 4នឹង r ស្វែងគុណ n ដែរបាទបាទអញ្ចឹងយើងចំនួនលេខនេះមកយើងចំនួនកតានេះ100កតាឲ្យក្នុងករណីនេះយើងចំនួន r ដោយ 15% បាទ r ដោយ 15% នេះអញ្ចឹងខ្ញុំសរសេរថា 1.15ស្វាយគុណ n យើងស្មើនឹង5ឆ្នាំស្វាយគុណ5ដក1លើ a យើង 0.15 កតាឲ្យ 1.15 ស្វាយគុណ5អូខេហើយបូកនឹង 1000 លើ 1.15 ស្វាយគុណ5បាទនេះយើងចំនួនលេខមកយើងគណនាមកខ្ញុំសូមធ្វើការគណនាម្ដងមកកណ្ដប់នេះខ្ញុំសូម split screen នេះទឹកបាទអូខេចឹងខ្ញុំសូមអូខេមក screenโอเคអញ្ចឹងខ្ញុំជំនួសម្ដុំខាងលើនេះបាទខ្ញុំជំនួសដោយ100កតាឲ្យ 1.15 ស្មើនឹង5ដក1លើ 0.15 គុណនឹង 1.5 ស្មើនឹង5អូខេអញ្ចឹងតម្លៃវាស្មើនឹង 335.21 ដល់ 22 ចា៎បានអញ្ចឹងលទ្ធផលវិញឥឡូវនេះវាស្មើឲ្យ 335.22 បាទមកដល់នេះហើយយើងបូកជាមួយនឹងវត្តនេះបាទអញ្ចឹង1000លើ 1.5 នេះបីគុណ5សំទុំចុច
chẳng bạn chẳng vì sao thì nâng buồn rồi cái sắp bẩn chết nập bẩn bẩn chết bẩn à nập bẩn bẩn muốn thì vô nập bay ra mà ok chẳng cái đống này chỉ bộ chỉ mùi nằm bộ chỉ mùi nằm bay sang ram nhà sinh tồn tồn bị ram nhớ chết đi chẳng vì sma ai cũng bay rồi sma ai cũng bay rồi sam bi chạy sai sai bi cũng nguyên là sai sai bây giờ à. Chẳng đồng lại nhỉ ok chẳng chúng xong thì đúng và chẳng dừng bước khơi tha đồng lại present value of bi zero và dừng kể là gì là không nói ta đọc làm bi rồi chúng khơi tha vì thông chiến à vì tôi chiến mà xong tôi chiến cũng bây giờ đầm lại luôn ok chứ gì ai phải là vì nị vì đắp đầm lại đắp thì đối hay nâng đầm lại đầm phạm thì rồi chứ dương apply cho mùi nâng hai lô method và chứ khi dùng apply cho mùi nâng hai lô highs and low method ok chứng khi mà thì bàn thả anh ấy cứ chia discount rate cái này cứ đồng lại phải chịu bán bị sửa ok và xin chỉ khi ông chúng đu đòi đọc làm thì đúng hai việc khơi đồng lại thì cũng vậy rồi sam sụp và rắm ô sụp tốt cùng bay rồi sam sụp bí bây giờ xem sắp bí chốt sai sắp bầy và sân chi dương chủng đua à tra cái này ní ai à á dương đã bàn đầm lại lì ní cứ bầy rối sắp ok hai bà dương chủng đua cái này ní ở đọc thì rối cái này ní dương từ tụ bán mà còn còn ní khi mà bạn cần đi tiếp bàn tay dừng dùng dừng tiền vô thì mình đó tham bớt chỉ tra việc nông đồng lại tra đọc thì đối chứng bằng nó lúc chơi nó lúc nó đồng lấy một quan này chứng đồng bây cần đi được tài à cứ dùng tra vị trí này và cứ dùng vô đọc rắm độ cho mùi nồng tài à chạy lư đọc rắm độ nồng và đọc đấy sạm một môn cho mùi nắng cùng bay rồi sạm pi ní chuyển sai tập bến độ cùng bay rồi hát lứ mà cùng bay rồi sạm pi chuyển sai bấy độ một quần bạn chắc gì ai tìm bạn thả đọc và rắn đó ai ạ chạy ói đọc và rắn đọc đọc vì sao nắng cùng bay rồi sạm tí xong tốt chia sẻ mấy thọ nâng còn bây giờ hả chạy nắng à còn bây rồi sang tí chia sẻ mấy độ nâng còn ok dương sầm luôn lên đi mà mà xong tốt dương sầm luôn lên đi cái kênh mà đọc và rám độ ai à lớ phạm mà nắng ấy đỏ máu với xa mặt hay phấn đỏ mặt hay phấn chốt ha sức phấn lớ ní bì rồi bì rồi học sức phấn bí rối sức phân chất hạt phân
đó được nhỉ. Bạn chứ dương sầm dương dương chạy tu luyện mà và dương chạy tu luyện mà và dương khơi và không sống nào với mà không sống chạy tu luyện này dương vô mà phải quấn chuyện hàng quấn chạy nữa vì rồi quấn chuyện hàng quấn và chứng là tập hóa cái dương khinh xô chói mà rồi bảy ok vì ảnh vụ chữ miến gọi là vụ chữ miến ok bài dương bố cháu chứng vì cái này vì ai dương ai tiền bàn bạc ní dương ai tiền thả đọc và rắm độ ai à á vì xe mai là bằng nét cùng là rắm và chứng bực khiêm cùng là nền rắm cần phải biết mà nâng số rồi ok bà chẳng khi nhầm của về khi nhầm của về à đi mọc này với chẳng khi nhầm thì bà thằng ai à à mà nâng đọc bán đó xôn chói và rám và rám khi mình chạy khi mình bỏ ai à ai đến một cái này hay khi bỏ xôn chói bên một cái này mình bạn tại khi mình sẽ bạn đi chọn bạn chứng dự ai thì bạn thà ai à á vì sao mà thành lần nọp bốn chói xài xong chạy sản phẩm đập rắm đoạn xuống cho đập buôn chơi buôn rồi xài à buôn rồi phải pram như thế là buôn rồi dùng cho đập buôn chơi xài cũng buôn gặp mà đập buôn chơi xài cũng buôn bản chân nó phải là những chủng đua nó phải là những cái ai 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 mà đang đập buôn chơi xài cũng buôn chân bản thân chỉ riêng cho vì từ chủng đua vì ai nên một viên lịch tích bản tuổi mình là vì kia từ rồ và vì kia từ rồ đồng lại ai à à chẳng bản thân chỉ khi chúng đua xạ là bỏ người chẳng khi sông chạy trốn chúng đồng tiền mới lại thùng nào với chẳng riêng tiền rồi mình bảo dưỡng riêng tiền bạc ní rồi thì làm đang mau rồi hút mà làm toàn ní thì khi ngày á xong là đọc buôn chơi sai cũng buồn và chúng bởi tham chung song sai thao vì ai nâng tôi chẳng nâng vì ai tôi chẳng nâng cũng như một lệ tràn làng cơ lời chẳng là lúc khi chúng nuôi vô đọc buôn chơi sai cũng buôn mau chúng nuôi nó không nóng rụng mùi này mà chúng nuôi không rụng mùi này chứ nên ai cho tôi bàn ở tầm lại vía kiện thờ đó kiện thờ đó phòng bày rối phòng bày rối hạt sợ mà chẳng là lúc khi là mình chạy chun nó là một cái nhé và khi mình chung luôn rụng một ní tôi chỉ đọc buôn chơi sai sẽ không buôn thì rồi mình mà mình chắc khi mình vô mười rồi có ta ở mũi chơi đọc buôn sai còn buồn dạ thôi xoay quần rắm đó là mũi lớn sôn cho đọc bốn sai bằng bốn quần nắng mũi cho đọc bốn sai bằng bốn sai quần rắn sai quần rắn ok hai bốc nắng nó ok mà bốc nắng mà quán lỡ muối cho tập bốn sai bốn chút làm
bà chấm anh ấy nhìn đỏ thế nấu xong rồi ok cho một bậc khởi là tập hỏi chấm vì sao ta nâng bầm bay lối sai sẽ bầm bấn cho bầm mùi chơi ai một con là mà bầm bay lối sai sẽ bầm bay chứ không pin được là và không pin là chấm so mình chạy thà chúng tôi nghĩ về ai cao đọc buồn chơi xài buồn vì mà đông chơi đọc buồn chơi xài bẩn bây giờ ai chơi đọc buồn chơi xài bẩn luôn vậy chẳng khi xong và chỉ là quý tha chỉ ai prao thì sao đi đồng bây giờ ai à á để mình phim nghỉ xuống chẳng bao giờ chúng tôi hỏi mình trên thấu viết bạc hai chia xin thú viết bạc hai năm đọc buồn chơi xài bẩn phía rồi bởi vì chúng tôi đã ở kênh cùng bay là sập là cũng chán chân khi sẽ không thà sai video mình đi ai chịu phải giáo tôi đọc một cuốn học nghĩa để sức xa nó có nông chủ nhiên hay đánh thụ mà hay rất có vô tục ra ra nó không ca kênh là nghĩa ca video xin xế đồng bây thua sẽ kênh mặt trận tôi lưu ca video luôn và chân ở cùng chán sau khi tôi xin áp xung subscribe và xin chia trong bán được còn mình thuê mày và rất có comment được trong video cái bát xin làm cả xin nào nơi xem video xin chế và xung chia comment là càng trọng và xung cùng.